Tassa Qullissani inuuvunga 1936 december. Taava qatanngutigiippugut arfineq-siulluta angutit sisamat arnat marluk. Uanga nukarliup tulliorama aqqaluaqarama. Tamarmik toqunikuupput tamarmik. Uanga kisinngoruppunga. Tassa ullut ingerlasimapput. Immaqa sisammiisussaagunarlunga anaanaarussimavunga. Taava Uummannamut aallartissimavunga ualuunniit naluara. Aninnguaraluarama tikeraaranga aperisaraluarpara. Sooruna uanga aallartitaasimasunga. Namminnerlunninnguaq naluara aallartitaasimasunga qatanngutsimut tamarmik. Ilaquttama. Imaassimanerluni tassa anaanaarukkavit. Aa. Inissisimagaatit Uummannamut? Suu, tassa sanatoriamut. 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 Puakkut ajoquteqalaalersimagama anaanama immaqa nappaataani attorsimagaa. Taamanikkut immaqa. Tassa naak toqusimasoq. Sioqqarni pinnguarpaa toqusinaat eqqaani immaqa illunnguaq silataani. Imaaliorluni kina meerannguaq ilagilerpara immaqa aqqaluaq. Taava taamaaliorama ukuut tigutikkama tununni. Taava toqusinaat soorlu eqqukkaa inuit qissattut immaqa ilorpit eqqaani. Taavalu maanna upaartikkami uani. Ja, kivissimanerpa immaqa taatanngaluama suut. Tassani qaatulluannginnama suli isumaga paasinngilara. Taava taanna eqqaamavara. Taava kingullermi aamma eqqaamavara. Aqqaluannguaruk kisimiilluta illumi iterlunga. Qimmersuaq, qimmersuaq qiluttut ilummut. Uatsinnut aqqaluannguaq sinitta makitikkakku igalaanut qaqitinniarsarivara qanoq mikissimaatinngorpunga. Inungajallugit. Inungajallugit igalaat saavi igittukassaarumi. Naa qimmersuaq imaalioruk qilulerutsigu qilulerutsigu. Tassa sinnera puigorpara aamma. Taava tassa Uummannamut aallartissimavaannga. Uummannamiikkama, sanatoriamiikkama, misigisara aamma ajorpoq. Soormi taava? Siniffinni quisuarsimagama. Ningiorsuaq qallunaarsuaq makitasoorujussuuvoq. Taava uffarfimmi eqqorpaanga. Nulukassakkut qisussuaq imaattoq ammalortoq ipuli. Ersaartaramiga nulukassaaq qangali aappalunga. Quisimagama ersaartartillunga. Massakkugaluarpoq soraarsitassaaq. Tassa. Taama. Massakkut ila tusarnaaraat taavani nuannersumik pisut sulisut. Tassa maliugaluaq kammereersimagatsigu utoqqaq. Tamattami kameqartarnikuugatta Uummannami sanatoriami meerarpassuit. Paggakkaangami anginersuit. Uagut mikinersaagatta mikininnguanik upaattarsimasut. Ilaanni tattorsartukassalluta taatigut. Kingornatigut aallartissimagaanga Qeqertarsuarmut meerarsianngoriartorlunga. Naluaraluunniit aallarama. Tassami suli qaatulluannginnama, qaatulluannginnama aamma. Sianigisarpiannginnama taama puiutunerma. Taama meeraallunga. Taava Aasianni pisimavunga. Martine Brandtikkut, Emil Brandtikkunni sapaatip akunnera utaqqivunga Qeqertarsuarmut. Taamaalluni Qeqertarsuarmut aallalersoq sunaaffa Martine uiatta Emil Brandti aqquppaanga umiarsualimmut. Vaalimut ilaaniarlunga. Pisatannguakka katersuarmigit Martine kakkissaat qileramiuk sisamanngorlugit atisannguakka nammat. Taava uiatta ateqatigigamikka kingornani malikkakku. Taava sissuup pigatta pilerpoq naamik nassataatit pikunga katakkakkit. Ittoornermut oqarneq, ittuutunermut taamani. Oqarneq ajulerama. Aavai. Tassa aallarsimavunga naluaraluunniit. Aqqutaani. Juullioqaqqarmiunngilanga paarisimagami. Aperilerpaanga nererusuppit, naamik kaanngilanga. Ittoornerulluunniit nerisinnaannginnama. Ittuutuurujuuvoq. Taava Qeqertarsuarmi pigama. Suna fangutisiassara niuffiorpaavia. Qaqigama. Ingerlappaanga, ingerlappaanga akinnguaq. Ungasinaarakku aqqutaa. Taava iserama pulaarpaagami arnaarsigama. Taamanikkut Uummannami sanatoriaminngaanniit qanoq iliorneqartarnitit allanngorujussuarsimassapput. Assut. Taamaassaaq. Taama. Taamani ima. Silami ila ungaluungalimmi aneertaratta. Qallunaatoorniakuuttaratta. Qallunaarnaq nuna paarsiserput. Qallunaatut oqaluttualaarama kanngusukkama oqalussaarnikuugaa. Ila attatiinnarsimavoq. Qeqertarsuarmi pigama tassa Paaviakkunniilerpunga. Sissani tunivaanga. Siornatigut uku sioraasannguit sipaaraat. Sorsunnerup nalaani. Sioraasat killilersugaasorujussuit. Qiortagannguanik ila siullermik. Sukkulersimavoq. Ima titorfik ulikkaarlugu sioraasalersimavoq. Ittoorlaakku. Kuisi. Tassami ittoorluni aamma suut ajutuulaarnissaq qaninnerusaarami. Suu, tassami alaannarlagit. Meeraqatima takusaraannga akinnguarmiut meerartaat. Suaarput meeraqatissakka. Tassa taamani inuuvunga. Meerarsiannguaq. Ittuutulermullu. Meeqqat taamanikkut aamma tassa angerlarsimaffimmi ikiortuusarput taama. Taamatorluinnaq illit pineqarpit aamma? Sumi Tassa illup iluani imaluunniit silami soorlu ikiupersaarnissaq meeqqani imertartorneq qanoq iliorneq? Imertartortarpunga tassa Paaviangajuat. Meeqqatut allatut tassa nammineq meeqqamittut tassa tiguaatsit. Tassa tiguaat. Tassa isumaqarlunga anaanaga ataataa sunaaffa taamaammat. Kingornatigut meeraqatima kaartulerpaanga. Anaanarinngilat ataatarinngilat. Tassa taanna ilisarnartorujussuuvoq. Tassa taanna. Suu, taamanili ittuulaarama aamma. Tusallattaarneqartarami taanna. Suu. Taavalu annangiaq, taamaalisarami. Ila tassami siullermik taamaattarsimavoq. Annangiaq. Suu. Kisianni arnarsiorneq oqaluttuartarama. Oqaluttarpaa ernittani aamma. Atuarputit taamanikkut? Atuarpunga, atuarfimmi suu. Kisianni inuuinnga nalugakku uanga ila. Decembarimi nalliuttarpunga. Taava arnarsiorneq aperaanga: Qassinganimita nalliuttarpit? Oqarpunga naamik, puigorakku. Taamani naalanngiugaluakku Aannalu Pulaartut nuliilu Paaviakkut. Naalanngi 11-ani nalliuttarama naalanngiugaluaq. Pilerpoq naalanngi: Nallioqqatitaarassuarma. Sulilu ullua paasinagu ila nalliunneq. Kingornatigut paasilersimavara sisamaanni nalliuttarlunga. Pissarsiarisimavaa angajoqqaarlunga. Tassa Qullissat naluakka qatanngutikka takunikuunngilakka. Aatsaat Qullissat tikeraarama qeqareerlugu. Aatsaat qatanngutikka tamaasa takulerpakka ittooraakka. Tassami ukiorpassuit ila qimassagakkit mikillungali. Tassami imatut suli eqqaamasaqalersinnaanak qimappatit. Eqqaamasaqalersinnaanak qimannikuugakkit. Ittooraluillu kutaarpakka tamarmimmi tassa ilassivaa. Tassa ittuutunersiuvoq ajorami. Immaqa una ima meeraaneq qimappallaannginnerani atuartuusimanerit. Atuartuu. Imaattulaar. Tikilaartigu. Aa, tassa atuariartortarpaa akinnguanik. Aqqusaartortaatsigit David Jensenikkut angaagaat tamakku atuaqatigisaat. Takanunga aqqusaartaatta arlaliulluta ingerlaartaatta. Ullaakkut quleqanngitsorsuugallarmat ila. Qimanneq ajorpakka taakku ullaakkut atuariartoraangata. Aqqusaaqattaartaat. Tassa taamanikkulli una angaagaamik oqariarama asanneeralertoqarsimava? Nalullugu. Tassami pinnguaqatigiittarpugut. Meeraagattami tassa. Taamanna inuuvugut. Meeqqatulli allatut taanna. Taamanikkut tassa meeraanerpa nalaani aamma tassa Qeqertarsuarmi immaqa piniartut amerlanerupput atorfillit ikinnerullutik. Taama. Paavi Angala tassa formandiusimammat KNI-mi aamma immaqa naluara uanga iluamik eqqaamanngilara. Aamma apersorneq ajorami. Pajuttarpara ilaanni umiarsuaqaraangat kaffissaannik illuittumi. Nuliata pajutsittaarami. Kaala ilagisarakku kaalaagaluaq. David Jensen nuliaraangat. Qimannerneq ajoratta. Taamaalluni upernassakkut pajullunga Ilvakkut tamanna suli sanannguaq. Tassuuna kuukassakkut allorneq ajuleratta. Ulikkiartorlugit kuukkami ilaa ilumut. Kaala nakkarami. Uangalu inorlugu tigusinnaanagu. Isittukassaanga. Taamaallunimi annattukassaanga. Qanoq iliinerpa puigorpaaq eqqaamanngilara. Piniartoqarnermut tunngasunik taamanikkut eqqaamasaqarpit? Piniartut soorlu piniartut pisaqarsimagaangata taamanikkut immaqa Qeqertarsuarmiut tamarmik pilluakkataartarput. Tassa. Agguaasarneq atuallarmat. Suu. Eqqaamasaqarpit arlaannik eqqaamanaqqinnaamik? Imaanut ilaa angalartaarlarmi aamma angusarami pajuttaramik. Paaviakkut aamma. Taavalu pajutsittaaratta aamma Ulukkuukkumiut. Tamakkua pissarsiarisarpugut kalaaliminnut. Tassa taamanikkut pajuttorneq atorluarneqartorujussuuvoq. Pajuttorneq. Atuartuunerput nalaa uterfigilaariarutsigu taamanikkut atuarfik massakkutut inga atuarfik qiviaraanni. Suu. Taanna pilorujussuuvoq taamanikkut atuarfeerannguusimassaaq. Suu, uatsinnut angisooriusoq siullermik. Tassa nuannertaqaaq, meeraqateqalerluni. Aamma ilisarisimaleriarakkit aamma. Taamaallunga nalliunniarlunga tassami nalliuffissaarukka tassa naalagiugalaa nallioqatigingajappara. Aatsaat kingornatigut paasivaat sisamaat. Taamaammat aappaaniatigut nalliukkama qaasaangami arnarsiaq. Nuann. Asasimasorujussuusimavaatsit taamanikkut? Assut Paaviaangalu assut saperaminga. Meeqqamitut pigaminga. Nuannersorujummik inuunikuuvunga. Atuarfimmi taamanikkut massakkumut atuartitseriaatsip immaqa assigiinngilluinnagaannik atuartitaavusi. Ilaa, assigiinngitsorujuupput. Soorlu qanoq? Aappiitsiinnguit tassa. Katekimusinnguit tamakku atuartaartut. Atuaniutillu. Qallunaatut ilinniartinneqartarpisi, atuartinneqartarpisi? Naa. Uanga angumerinngilanga. Tassa ukiorpassuit erinarsoqatigiinnut ilaasarnikuuvutit. Tassa. Tassa Villads Villadsenip aamma Nathan Petersenip. Suu. Taavalu aamma Tuppiaq erinarsortartuini. Suu. Erinarsortarsimavutit. Taamanikkut meeraanerninngaanniit tassa erinarsorneq nuannarisuusimaviuk? Tassa nuannarisuugakku erinarsorneq. Erinalukkaluaqaluaq erinagissiuk. Tulleertartuusuit nalunngeriarakku. Tulleertarpunga. Tassa meeraanerniit tulliusimaviuk? Suu, tulleertarama. Tassa erinaq kusanarluinnartuusarmat. Suu. Taamatut erinarsoqatigiinnissagaanni immaqaluunniit kukkunerpungaluunniit kisianni erinagissimavutit imminut erinaluttutut oqaatigigaluartutit. Tassa. Ukioqassi erinarsortoq. Tassa qangalerujullu erinarsortarpunga. Ukiut 50 sinnerpatit. Taamaassuarmi, suu. Meeraanermi ilanngullugu meeraanera. Erinarsoqatigiinni nuannersumik, tassami nuannarisimagakku ukiorpassuit taanna aallussimavat. Suu. Arlaannik eqqaamasaqarpit puiunaattumik? Tassa angalaartarnikuuvunga aamma. Qasigiannguanut Villarsimi erinarsoreernikuuvunga Aasiannullu. 18-imik ukioqarpoq. Taannaannaagunanngilaq aamma maani soorlu Nipisat ilaa taanna. Aa, Nipisat aamma erinarsoreertarput, suu. Qanoq kalaallisut taasarnerpaat taanna Lorraine Station Nipisat kangerluup paavaniittoq. Aa. Aamma poorskikkunni soorlu kangerlukka aamma eqqaaneqartarsimasoq. Ilaa, taavunnartarpoq qimussimik. Nuannersorujuk illarnartoqartarpoq. Kisianni taakkua tassa imaluunniit erinarsortalereernerpit kingornatigut uinipputit. Suu. Otto Broberg maani Qeqertarsuarmi angaagaanni, suu, nalunnginneqarnerusoq. Suu. Aamma ukiorpassuit aapparalugu. Suu. Tassa kangerlummut. Paviangaluakka angalaaqatigisarlaakkit. Eqalunniartarpugut kangerlummut uiartarpugut ipuinnaq. Anorsaalernissannguaq qangatut erinannguarsi tissiataartarami ilaanni Paviangaluaq. Ipukatannermi. Ipukatall. Qangali anorsaalaarnissaa erinartannguarsi ila eqalunnguanut eqalunniartarami aamma kangerlummut uninngaqaariarluta. Eqalunniartaramik pujorisut tisasut taajortikka tamakku. Juullimut toqqarta. Nuannersorsuarmi angalaartarnikuuvunga meeraagama. Paviakkut. Ernutaasa aamma ilagisaramik. Arlalipparallu itillimi eqalunniartaratta. Taava kangerlummi. Ammassisarlutalu aamma kangerlummi. Tassa Paviakkut aammalumi taakkua kinguaavisa ilaa tamakkuninnga sullarinnerat aamma illit immaqa peqataaffigilluinnarpat tamakkulerisarpissorsuanngorsimassuutit. Ilikkaraluarpakka. Kisianni massakkut qanoq innerpoq. Kisiannimi uiit aamma piniartuuvoq. Suu. Aalisartuullunilu. Soorunalimi angerlaassarsimassammat tamakkuninnga aamma suliassartaa suliarisarsimassuutit. Taamaappoq. Tassa pilattarallaarama aamma siulleq. Ila siullermik arnaq pilattara. Kingullermik massakkut angutit tassa pilattarput. Mersoriaatsimmi? Naamik uanga tamakkua ilinniarnikuunnginnakkit. Ilinniarniartaraluarpakka arnarsiama oqarfigisaramik tamakkulerissanngilatit. Sunaaffa piniartumik uinittussaq. Nukatsitaari, naamik. Aa, tassa oqangajallunga nukatsitaalaarsimannguatsiarputit. Suu taamaappoq. Kisiannimi aappaatigut tassa assorujussuaq asasimagaatsit malunnarpoq soorlu oqaluttuarnikkut. Ilaa, suu. Taavaana aamma aallakaatitat ilaatigut. Maanngaanniit aallakaatitat ilaatigut aamma oqartoqartoq tassa arsaattartut taakku aamma uivit ilaaffigisimagai. Suu. Aammalu utoqqalinerminut aamma aallarneeqataasimasoq. Suu. Taakkua qanormilaavakkut pisimasut? Naamik uanga paasarpiarnarakkit oqaloqasaartarmat nammineq. Tassa utoqqasaani aallarneeqataasimavoq. Suu. Aammami assit takutilaassuarput. Suu. Taakkununnga tunngasoq. Taassuma saniatigut aamma unammiartorpassuit immaqa unammiartortarnerini immaqa aamma akuusarnikuuit? Naa. Naamik. Naamik. Taakkua namminneq. Namminneq taakku ingerlapput. Uanga likinnaajuarama. Meeraqarputit, ernutaqarputit, ernutaqqiuteqalernikuullutit. Suu. Meeraqaleqqaarnerit eqqaamassuat. Tassa. Sakikkutillu taakku eqqaanngitsuussanngilagut aamma inuit nuannersuummata. Suu, tassa. Sapertoriamik taanna angajulliutitta, atsiaranngikkummi aamma iutitta. Tassa aanakkuminiiginnariattaarami kingami. Tukkusarpoq. Aanakkuni qimannaajungajakkami. Taava kisianni ernuttatik tamaasa immaqa taamannak asallugit. Suu, tamaasa. Immikkoortitaqanngivissut. Immikkoortitaq tamaasa assigiimmik asavat. Suu, ilaa. Taava. Aamma. Meeqqatik qeqarnialerpata atisassat aamma taakkua nammineq oqarputit tamakkuninnga suliaqarneq ajortut. Suu. Aanaajavata tassa sananikuuara. Allanut nuilarasuutsippara juutit suli pigaat. Taakku nuilaqutai. Takisortaa kamittaalu Ajortimmata taamaatisikkakkit. Tassa aamma. Jaakkualakku ilaa maanga nooqqaarmattut ilaquttartaarigakkit. Ilaqutaqannginnama aana iluamik aatsaat paasilerakkit tassa ilaqutaralugu. Nuanneq. Ilaqutaralerluni. Qullissani inuummata inuup. Kisianni ataatsimut isigissagukku maani Qeqertarsuarmiileqqaarnerninngaanniit inuunerit qanoq issimava, nunaqqatitaarpit qanoq pisimavaat? Tamarmik ilassiortuaannarput. Nuannerput. Ittoorunnaariartorlunga ilassiortarmanga. Ilaatigulli ittuutunerma. Tassa suli katavissimanngilaq. Suli katavissimannginnakku, suu. Kisianni nunaqqataalluinnartutut tassa inissisimalernikuuvutit. Suu, tassa Paaviaquppaana aarnisaq ittuutorujuuvoq suli massakkut. Allaanerulaarami taanna qatanngummat. Tassa taamaattarami aamma qatanngutit. Aarnisartut ittuutusoq. Massakkut utoqqaat inissiaanni tassa pisinnaasut inissiaanni ineqarputit. Suu. Tassalu massakkut aamma oqarsinnaagunarpugut inuusututut taassallutit naleqqukkunnaarsimavoq. Taama. Tassalu aamma misigisarpassuaqarlutit. Suu. Una siunissaq aggertoq qanormitaava pilersaaruteqarpit? Suna siu? Soorlu inuunerpit ingerlaqqinnissaanut sunimitaava pilersaaruteqarpit? Tassa peqqillunga iteraama qujasarpunga. Siullermik sulisinnaajunnaarnikuuvunga. Pittorlulerlunga aamma massakkut niummat. Illup iluani ajorinngilara. Silami arriitsuaqqamik ingerlalerpara aappiarlunga. Niulukkama. Kisianni suli peqatigiinnut arlaannut akuuit? Naa. Kisianni aliikkusiartarput. Taamaatinnikuugama, bankorissaarnikuugaluarlunga. Uiga toqunga tamakku tamaasa ajakkat. Inuakarnani perusunnaajoq. Soorlu ittuulerlunga. Kisianni meeqqarnik isaaneqartuarputit. Suu. Qujanassusiami. Suu. Taamani immaqa kingulliullugu una eqqartulaartuugutsigu erinarsoriaqattaartarnisi taamanikkut. Sumiinnikuuisi? Tassa oqarputit Ilulissani aamma, Ilulissaniinnikuuvugut Tuppiami. 92-imi. Tappavunga aamma erinarsornikuuvugut Tuppiami. Nuannersorujuuvoq taama 92-imi. Tassa unaana assiliannguaq aamma takoriaratsigu. Tassa Tuppiami erinarsornikut immaqa sivisunerpaamik Tuppiami Tuppia erinarsoqatigiimmini erinarsortuusimasut ilagivaatit. Iisaannguaq. Iisaannguaq. Tassa Maria Uleq nuliatta taamaaliortissimavaa una. Sanatissimavaa. Iisaannguarlu sivisunermik ilaagannut. Taamaattoq aallaqqaataani oqaraluarputit erinaluttuugavit. Suu. Erinaluttortoq taama ukiuni amerlatigisunik erinarsorsimajunnaarani. Taamaappoq ilumut, suu. Massakkut erinaq qanoq ippa? Ajunngilaq, ajunngitsorujuuvoq. Taava utoqqarnut ilaasarpit aamma utoqqarnut peqatigiinneq? Naamik, taamaatinnikuugama. Uillarama tamakku nakeriunnaarnikuuvoq. Erinarsuleraangammi immaqa maqaasisarpaatsit. Tassa. Kisianni taamaakkaluartoq nuanneqqinnaamik. Tassa ininnguaqarlutillu, ilaqutaqarlutillu, suu, meeqqatit ernuttatit, ernutaqqiutinnguatillu immaqa. Taamaappoq aliikkutarivakka. Tassa pulaartuarlutillu pisarnatsit. Suu. Utoqqaliartorputit nuannersumik. Ajornaq. Una Avia paniarakassaa aliikkutarilertarpara iseraangat. Katattoortarami aamma anaananilu. Anaananilu ilaat naa illaraangameq. Peqiinnartaava illar. Inequginermi. Peqqusiarsuutilik nuannersunik. Assut. Nuannersunik peqqusiarsuuteqarpoq. Aqaateqarpat? Ha? Aqaateqarpat? Una, nu, Avia pania. Mikitunnguaq, nalutunnguaq taamanna aqartarakku. Issakkunni oqaluppaluppoq, aanaqqiatungi manna aqartarpara. Mikitunnguaq, nalutunnguaq. Immi panikassaa. Inunnguugami, inoralaannguugami taanna aamma angavilli aqartarpara.